Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. I bas kesempatan enda, ersentabi kami man banta kerina perpulungen, guna pehuliken perdalinen kemajuan gerejanta, maka enggo ilitken peralatan guna mendukung kebaktinta i bas live streaming tiap mingguna. Erkite-kiteken si e, lit telu si iperluken i bas ndukung pelayanenta khususna live streaming, emkapen soundman, operator komputer, ras kameramen. Man banta perpulungen terlebih Permata si lit niat ras dasarna, maka enggo banci sada langkah ngidah potensi bas kita. Mari reh kam, segelah sikembangken potensi si lit i bas kam si enggo ibereken Tuhan man bandu. Adina kiat ras standarna seh kal nukahna, mari radu ras kita erlajar untuk lebih baik. Tambah si e, adina kita giat ras lit sitik kesadarenta guna la erleja-leja latihen, enggo siap kita ngelai Tuhan i bas rumahNa si badia. Melai labo harus jadi serayan pertua diaken, tapi melala bentuk pelayanan si enggo isikapken segelah kita kerina perpulungen si berpotensi ikut muat bagin i bas pelayanan gerejanta. Tek kami maka melala potensi jemaat si banci mendukung pelayananta, mari radu ras kita kerina ngelai Tuhan. Latih enda lalap si kerajangenta, o teman. Adi siikutken sura-sura bas pusuhta, la lit ujungna. Berat enda lalap bagin kegeluhenta senina. Adi sipenanam gegeras perukurenta, la lit malemna. Adi sada dua nge, adi enggo dua telu, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Kataken bujur man Dibata, kerna si enggo iberekenNa. Sada pe lias, dua pe kurang, adi la perlu kita enciba ngenca. Sada dua bali gunana. Adi Dibata si masu-masusa. Kesuksesan i bas kegeluhen jelma si berintegritas ras jelma si dem kekelengen harus ibentuk i bas gereja, ibentuk i bas rumah Tuhan, ibentuk i bas dahin si kitik nari, guna ertanggung jawab i bas dahin si galang, ibentuk kiniteruken ukurna alu setia ras sabar, guna ngaloken dahin si galang pepagi i bas kegeluhen, ras pe guna jadi saksi Kristus guna pebelangken Berita Si Meriah. Berat enda lalap bagin kegeluhenta senina. Adi sipenanam gegeras perukurenta, la lit malemna. Adi lit sada dua nge, adi enggo dua telu nge, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Dibata si masu-masusa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. I jenda aku, Tuhan, aku bejanaMu, siap dibentuk, suruhlah. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. I bas kesempatan enda, ersentabi kami man banta kerina perpulungen, guna pehuliken perdalinen kemajuan gerejanta, maka enggo ilitken peralatan guna mendukung kebaktinta i bas live streaming tiap mingguna. Erkite-kiteken si e, lit telu si iperluken i bas ndukung pelayanenta khususna live streaming, emkapen soundman, operator komputer, ras kameramen. Man banta perpulungen terlebih Permata si lit niat ras dasarna, maka enggo banci sada langkah ngidah potensi bas kita. Mari reh kam, segelah sikembangken potensi si lit i bas kam si enggo ibereken Tuhan man bandu. Adina kiat ras standarna seh kal nukahna, mari radu ras kita erlajar untuk lebih baik. Tambah si e, adina kita giat ras lit sitik kesadarenta guna la erleja-leja latihen, enggo siap kita ngelai Tuhan i bas rumahNa si badia. Ngelai labo harus jadi serayan pertua diaken, tapi melala bentuk pelayanan si enggo isikapken segelah kita kerina perpulungen si berpotensi ikut muat bagin i bas pelayanan gerejanta. Tek kami maka melala potensi jemaat si banci mendukung pelayananta, mari radu ras kita kerina ngelai Tuhan. Latih enda lalap si kerajangenta, o teman. Adi siikutken sura-sura bas pusuhta, la lit ujungna. Berat enda lalap bagin kegeluhenta, senina. Adi sipenanem gege ras perukurenta, la lit malemna. Adi lit sada dua, adi enggo dua telu, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Kataken bujur man Dibata kerna si enggo iberekenNa. Sada pe lias, dua pe kurang, adi la perlu kita encibalkenca. Sada dua bagi gunana. Adi Dibata si masu-masusa. Kesuksesan i bas kegeluhen, jelma si berintegritas, ras jelma si dem kekelengen harus ibentuk i bas gereja, ibentuk i bas rumah Tuhan, ibentuk i bas dahin si kitik nari, guna ertanggung jawab i bas dahin si galang, ibentuk kiniteruken ukurna alu setia ras sabar, guna ngaloken dahin si galang pepagi i bas kegeluhen, ras pe guna jadi saksi Kristus guna pebelangken Berita Si Meriah. Berat enda lalap bagin kegeluhenta, senina. Adi si penala, geger ras perukurenta la lit malemna. Adi lit sada dua min, adi enggo dua telu min, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Kataken bujur man Dibata, kerna si lit enggo iberekenNa. Sada pe lias, dua pe kurang, adi la beluh kita ercibakenca. Sada tah dua bali gunana. Adi Dibata si masu-masusa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. I jenda aku, Tuhan, aku bejanaMu, siap dibentuk, suruhlah. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Mari dage bengket kita ku bas persikapen alu ras rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 386, ayat si pemena ras peduaken. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Kempak lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku. PelimbaruiNdu gegehku, dalan tinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam Turang ras senina, mari bengket kita ku bas kebaktinta, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari dage sibuka momonta, buku momonta, i jenda si nin i bas poin si peenemken, berita minggu enda, enda sebagai pengendesen saja, penekanen. Si pemena ngapuli runggun man keluarga Bapa Mona Perangin-angin, turang seninanta sektor 4, ibahan i bas wari Kamis tanggal 15 Oktober tahun 2020, jam 19 WIB, i Holis ras melalui media Zoom. Si peduaken, pindah lawes sada jabu keluarga Bapak Aganta Tarigan, turang seninanta si selama enda sektor 1, ku GBKP Runggun Pasar Dua, Titirante, Medan. Jadi si nin si poin kelima, kerna kegiatan runggun i bas minggu enda. Si pemena lebe, ula kita lupa, makana kari kerabun jam 16 WIB ibenaken musyawarah warga sidi runggun i Holis dan live lewat live streaming. Si peduaken, kerja rani, enda pe si persingeti kami, makana kerja rani i bas runggunta ibahan tanggal 18 Oktober tahun 2020, ibenaken jam 8.30, secara i Holis erbage pe live streaming. Enda momonta, masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate mereken kegeluhen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si enda, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kenihagaan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si mehaga i adep-adepen Dibata. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat si pemena ras peduaken ipandu song leader bage pe ras organista. Kelengi kebenaran, pedanglah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakoken si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Jesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembahen Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Amos 5 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken keri ayat 1 ras ayat 3. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedana. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min si banci da kempak teman, erban mehuli, ola rahan-rahan, lah kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, enda sialoi secara responsoria, ibuat i bas Kitab Masmur 8 ayat 1 seh 7. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 292 ayat 1 ras si peduaken. Manusia enggo erdosa, meluah. beluh pelimbaruina, rembak kita ras ia. Megati meganjang ukur, noga nimba katana. Piadungna la tirukur, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, malang erlajar bana. Di berat pe bas geluhta, menahan diri ras ia. Pengakun dosa, enda sialoi kari secara responsoria. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu, guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng sibenaken. Amin. Berita pengalami dosa, pindoken perpulungen tedis. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 423, siendeken kari ayat 1 ras ayat si peteluken. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si mpetenang tendingku, tendisindu pe tertaban, Pengalo-ngaloken aku, Tuhan, Kam si pekena ukurku. Ukur si nimbak Kam, Tuhan, alokenndu i bas tanNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksa bage Kata Dibata bagin si pemena. Enda ibacaken kami man banta kerina. Ibuat i bas kitab Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Bagenda Kata Dibata. La pernah ise pe itipuna ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan si jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si Erdolat. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. Erdandanken enggo temanindu kami bas menta si berngi seh medak erpagi-pagi lit bas mejuah-juah la kurang sada kai pe. Bage pe bujur kataken kami man baNdu, Bapa, i bas penemanindu kegeluhen kami i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Kurang lebih 8 bulan, Bapa, kami kerina harus beraktivitas dari rumah. La kami banci pulung i bas rumah pertotonNdu, la kami banci pulung kerina jumpa sada ras debanna. Erkiteken guna memutus rantai penyebaran virus corona enda. Tapi seh asa genduari gejapken kami tuhu-tuhu penemanindu kegeluhen kami. E maka ajari kami, Bapa, maun-maun erkiteken beratna perbeben e, tempa-tempa kami enda la merga i adep-adepenNdu, la idat kami tempa kadilen si rehna bas Kam nari. E maka ajari kami bas kebaktin Minggu Ham enda, gelah tuhu-tuhu gejapken kami, Bapa, kami enda meherga i adep-adepenNdu, dingen keleng kel kap ateNdu kami. E maka bukakenndu pusuh peraten kami kerina, Bapa, perpulungenndu kerina i tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Bage pe kami kerina kemahenNdu ras si ertugas i bas rumah pertotonNdu enda, gelah Kesah Si Badia masu-masu kami kerina, kuasa-kuasa ras perukuren si la ngena ateNdu, la ngasup ngolangi kebaktin kami enda, erkiteken Tuhan si masu-masu kami. KemahenNdu si dem kel alu kekurangen enda, pebadiaken alu KesahNdu Si Badia, Tuhan. Ajari alu KesahNdu Si Badia, gelah kai kari si sehken sehken kemahenndu i bas kekurangen kemahenndu enda, tuhu-tuhu erbanca erpaguhna kiniteken perpulungenndu kerina. Pemena seh pendungi endesken kami kebaktin enda ku bas tanNdu, Tuhan. Pedauh Kam ala ngabat bas kami nari kerina, dingen ngerana Kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan, japa pe kam kerina ringan. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktinta enda, ibuat i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11. Johanes 8 ayat 1 seh 11, kuogeken, bagenda kata Tuhan. Johanes 8 ayat 1 seh 11. Sekalak diberu terdat erlua-lua. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak. Tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari benakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e, jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda harus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus, atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun, perban si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus e lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Seh jenda katenda perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta, bahanlah si ngena ate Dibata. Bahanlah si ngena ate Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, secara umum sulit kal bagi kita menerima keadaan yang tidak seperti kita inginkan. Sulit kal menerima orang lain jika tidak seperti yang kita harapkan. Padahal bisa saja melalui itu semua lit sura-sura Dibata si terulin man banta. E maka bas pengogenta ndai ikatakenna i bas responsoria, tempa-tempa kita enda la siakap merga bas Tuhan, erkiteken jadi la bagi ukurta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, lit sekalak perbapan berkat atena ku sada pulau si ndauh naik bus. E maka bas berkat atena ndai, buatna atena tiket, reh jelma. Buatna atena geser kalak, ianjumken kalak. E maka buatna ka atena anjumken kalak ka. Buatna ka atena anjumken kalak ka, tapi perbapan ndai la rawaina si nganjumken ce. Tapi nina, "Yo oh, lo bage, nda ku kamar mandi lebe," tena. Ku kamar mandi ia. E maka mulih kamar mandi nari, buatna atena tiket nda, "Sudah full, Pak," nina loket ndai. E maka nina perbapan nda, "Labo dalih, ertoto kal ndai aku rumah nari, pasu-pasu gelah sikap perdalanenku Tuhan, ningku, berarti la nge ate Dibata ku tare," tena. Buatna tiket naik bus si deban. E maka dungna bage kundul ia das bus nda. E maka tengah dalan serko ia, "Ih, bujur Tuhan, bujur Tuhan," nina. "Terima kasih Tuhan," nina. Tedis ia, serko ia. "Ada apa, Pak? Ada apa, Pak?" ning kalak. Kepeken bus si atena datasina ndai enggo tabraken, melala idahna kalak maten, ampar deba enggo tedarehen ras si debanna. Nina perbapan ndai man jelma si das bus e, "Seharusnya aku tadi naik bus itu, tetapi karena Tuhan merancang sehingga aku tidak naik bus itu." Perpulungen si kelengi Tuhan, gua pe adi secara manusia, nembeh kal nge ate perbapan ndai, si geserna ia muat tiket ndai. Tapi erkiteken nina, lit nge sura-sura Dibata tena, ternyata memang payo. Lit sura-sura Tuhan i bas kerina si jadi i bas kegeluhenta. Termasuk bahan khotbahta sendah, perpulungen si kelengi Tuhan, nuriken kerna si e. I ja pemimpin agama Jahudi ndaram-ndarami kesalahen Yesus enda gelah banci tangkap Yesus enda. Termasuk ahli-ahli Taurat, kalak Parisi. Paksa si e Yesus sangana ngajar jelma si nterem, tapi ahli Taurat ras kalak Parisi enggo babana sekalak diberu si terdat erlua-lua ku adapen Yesus, sanga Yesus ngajar denga. Janah nina, "Enda dat kami ia erlua-lua." E maka nina Musa, menurut hukumta, ia harus irajam. Irajam ertina ibenteri alu batu seh mate. Kam gua nindu? E bagem nina ahli-ahli Taurat enda ras kalak Parisi man Jesus. E maka teh Yesus e bahwa kerehen kalak ahli-ahli Taurat ras kalak Parisi labo atena ncidahken keleng ate, labo atena ndalanken hukum Taurat, tapi nimai-nimai kata Yesus enda, adi ngerana kari ia, benteri nina, berarti kuataken ja keleng atena. Tapi teh Yesus e, Yesus nurat ia ku taneh, tulisina ku taneh bage, la ia jurgak pe. "Gua nindu, Yesus?" nina kalak kerina, kalak Parisi ras ahli Taurat enda. La jurgak Yesus. "Gua nindu, menurut hukum kalak Jahudi, ia harus benteri alu batu seh mate." Terus saja ia nulis. Tapi ban enggo rusurna isungkun kalak enda nina, "Jurgak Yesus enda." E maka katakenna, "Ya, adi bage, apai kam si la pernah erdosa, kam lebe mbentersa," nina. Nulis ka Yesus ndai. Dungna lawesen sada-sada mulai bas si metuana nari, seh dungna Yesus nari nca ras diberu ndai. E maka kai nina Yesus man diberu nda, "Ja kalak ndai kerina, bibi? Sada pe la ngukum kam?" "Lang, Tuan, sada pe lang." "Adi bage aku pe la kuukum kam. Mulih to, ulanai lakoken." Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka teh Yesus bahwa ahli Taurat enda ras kalak Parisi labo atena nehken keleng ate? Erkiteken menurut kalak Jahudi, adi duana berjinah, duana harus baba ku tengah-tengah jelma si nterem e gelah duana irajam. Tapi enda si diberu nda nca babana. E maka sada sumber ngatakenca, mungkin saja dilaki e adalah teman sekongkol kalak Parisi ras ahli Taurat guna njebak Yesus. E maka dilaki la babana ku tengah, diberu nda nca babana. Gelah kaina kari Yesus e, em dalan-dalanna Yesus enda banci iukum. Perpulungen si kelengi Tuhan, teridah je. Memang ia harus diukum, iukum diberu nda. Tapi ternyata pengogenta sendah nuriken, perpulungen si kelengi Tuhan, perbahanen si mehuli si ilakoken kita man kalak si erban si la mehuli man banta, kepeken e maba keriahen ras kemalemen ate. Em sekalenda perikop e ngataken man banta. Arah perikop enda mereken pengajaren man banta, maka perbahanen si ngena ate Dibata maba pasu-pasu man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kai kin si ngena ate Tuhan? Adi secara umum Taurat memang diberu e harus diukum, ibenteri alu batu seh mate. Tapi kepeken Yesus enda lang. Perbahanen si mehuli, si ngena ate Dibata erbahanca, ia pe tersampati. Kai kin si ngena ate Dibata? Si ngena ate Dibata e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, ngasup engkuasai diri, em si ngena ate Tuhan. Jadi renungen man banta, engkai maka harus ngelakoken si ngena ate Dibata? Perpulungen si kelengi Tuhan, sekalenda Minggu HAM, rusur kal siakap kita tidak mendapatkan keadilan. Penungkunen si latihna njabapsa secara manusia e me, adi perpulungen e nungkun man pandita nina, "O pandita, engkai maka tutus pe ateku ku gereja, tutus pe ateku ertoto, tutus ateku megiken kata Dibata, engkai maka perbebenku beraten asa kalak si deban?" Secara manusia, perpulungen si kelengi Tuhan, e si mberatna njabapsa secara manusia. Tapi secara kiniteken ngatakenca bahwa labo pasu-pasu kalak jelma si la erkiniteken man Tuhan. Adi bage engkai maka sikap geluhna? Nina bas kitab Masmur, "Ola mengga atendu natap kalak perdosa sikap geluhna, sebab ia bagi dukut ngah," nina. kentisik nari la banci lang kerah. Ertina, sikap geluhna la pe ia nggeluh erkemalangen man Tuhan. Erkiteken Dibata nimai ia nggit jera bas dosa-dosana nari. Adi enggo seh paksana ate Dibata ia jera, la ia jera, ukum Dibata kegeluhenna. E maka nina bas Masmur, "Ola atendu mengga natap kalak si la tek man Tuhan, sikap geluhna labo erkiteken pasu-pasu Tuhan." E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bagi ukurta tah la bagi ukurta geluh enda, bagi ukurta tah la bagi ukurta kalak si deban, tetap teklah, lakoken saja si mehuli ras erkiniteken man Tuhan, maba kemalemen ate. E kap maka dua kalak ersenina nina da kam. Dua ia ersenina. Dilaki duana. Enca mate bapana ras nandena, kai nina anak sintua nda, "O agi, ah me juma tadingken bapanta ras nandenta 1 hektar. E maka sibagi me adi enggo mate nandenta ras bapanta," nina. "Ue katua," nina, "adi bage aku sintua, me aku me mbagisa, kam katua. Juma kapndu 1 hektar e, setengah hektar taneh mehumur, setengah hektar taneh paya-paya. Adi bage aku taneh mehumur ah kerina agi, me la kapndu dalih," nina sintua ndai. "Lang katua, si penting la kita rubat," nina. "Ue ah," nina. E maka dungna bagem setengah hektar taneh mehumur ka katuana nda. Suanina cina jadi mbuah merga dat sen ia. Si nguda nda kapndu taneh paya-paya nca jumana nda. Cangkuli bencah baju e erkiteken kai, lau kin kerina. E maka dungna, lo dalih te anak si nguda nda, si penting aku ras kaka tuangku ah la rubat, lang lo min adil enda, harusna min nda setengah taneh mehumur e ras setengah ka taneh paya-paya e bana, bangku pe bage, me bage maka adil. Bagem nina, tapi gelah ula kami rubat, bagem atena. E maka bagem sada paksa ncangkul ia kapndu, bencah kapndu bajuna nda, mergeh kapna ku sapo ia, pegarana api. E maka diangna bajuna nda, gara bajuna ndai. E maka buatna lau si bas sabahna nda, curcurina, reh garana. E maka buatna taneh, tutupina, mis ia kiam ku rumah. Katakenna man kepala desa, "O kepala desa, sampati aku." "Na kai kin?" nina. "I, bencah kapndu nda bajuku e, ence kudiang gara, kucurcuri ka, reh garana." E maka reh kepala desa dilona ahli si meteh kerna taneh ras pertambangan. Periksa, kepeken taneh paya-paya nda minyak tanah kerina. Tukur pemerintah juma anak si nguda nda kapndu. Ie enggo bayak anak si nguda nda reh ka bangna nda. Ulangi sibagi agina ka. Bage mon-mon kita perpulungen si kelengi Tuhan. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, bas kebaktin HAM enda sekalenda, uga pe situasi kegeluhenta, uga pe kalak si deban nandangi kita, tetaplah lakoken si mehuli si ngena ate Tuhan bas geluhta. E maka kai erbanca maka mesera siakap ngelakoken si ngena ate Dibata? Erkiteken la kita nggit meteruk ukur, piah dungna erbanca kita bene, ras dungna lanai siangkan bas kegeluhenta. E maka bas pengogenta nda Yesus, catatna saja, harus ngebenteri alu batu menurut hukum kalak Jahudi. Tapi Yesus enda la nggit ngelakoken si e, sebab engkai perpulungen si kelengi Tuhan. Keleng ate kerina palasna. Apai kam si erdosana, kam lebe mbenterisa ngatakenca, sada pe kal kepe kita enda labo lit sempurna i adep-adepen Tuhan. E maka bas kerina mberat perbebenta, si ajar-ajaren, si tatang-tatangen, bas la bagi ukurta, si alem-alemen sada ras debanna. E maka lit sada buku nina da kam, lit pernanden enda ras perbapan. E maka reh nina dilaki enda berkat tenna ku kantor. "O mak," nina, "kai pak?" "Kari merincuh kel aku man telor mata sapi," nina dilakina nda. "Tolong sitik kari tanggerkenndu ya mak," nina. "O bage pak, ue. Piga ban?" "Ya ban dua," nina. "Sada kari bandu, lang telu ban ya, dua bangku, merincuh kel aku sangana," nina. "Ue pak," nina. E maka enca lawes dilakina ndai ku kantor kam. Enggo lawes mis diberuna nda ku pasar. E maka dungna tukurna telor ayam. E maka dung tukurna telor ayam, e maka daramina me ja bas pasar ah nda kalak lit erdaya mata sapi. Ih, daramina ku ja, ku je, ku ja, ku je. La datna, dungna datna. "Banci si kutukur matana saja sapindu e," nina man tukang potong daging nda. "Ih, man kadendu," nina. "Lit perluna," nina. "Ih. Oh ya," nina, "lo dalih," nina, maka congkilna mata lembu nda. "Ndi, matana saja dagena?" "Ue," nina. E maka ku rumah ia gorengna kapndu telor nda, ence gorengna ka kapndu mata sapi nda, tamana tengah, rap bage. Mulih dilakina kantor nari, man tena. Sengget ia. "Kai enda, Mak?" nina. "Telor mata sapi." "Oh, weh, weh, weh," nina dilakina enda. "Man ia mo kepanganna kap, kap." "Ntabeh, Pak, ntabeh, Mak, ntabeh," nina dilakina enda. E maka dungna pagina pagi-pagi, "Kari ula kam erdakan ya, Mak," nina. "E maksudndu kari manta restoran?" nina. "Weah," nina diberu enda, "man ia restoran." "Kam man kai, Pak?" na. "Aku man telor mata sapi," nina. "Oh, we, Pak, yah," nina. Rebih denga kangna, "Lo dalih, aku sekalenda pe telor mata sapi," nina. "Kam?" nina. "We, dua ban," nina. "Pesan ka si deban menuna." Cedungna reh telor mata sapi nda. "Kai e, Pak?" nina man dilakina nda. "Telor mata sapi," nina. "Si kuban rebihna." "Aku pe lo kueteh," nina. "Ence gua maka ntabeh nindu?" nina. "Ih, gua pe latih kal kap ndu ndaramisa mata sapi ah ndai nande si anu," nina. "Sak labo piga ingan nggit kalak ndayaken matana saja. Datndu, mehebat kam e," nina. "Adi kupandangi gua pe nembeh atendu aku," nina. "E maka kubaba kam ku restoran enda, kupesan telor mata sapi, gelah tehndu, labo ah ndai telor mata sapi," nina. La rubat. Perpulungen si kelengi Tuhan e me. E maka ning kami Yesus pe e lakokenna. La enggo labo bela Yesus diberu ah nda adi erlua-lua ia. Tetap nge harus iukum. Sebab ia erlua-lua ia. Tapi kai si lakoken Yesus enda? Si ngena ate Dibata. Kai kin si ngena ate Dibata? E me tetap palasna keleng ate ras si debanna kerina. E maka dungna kai jadi? Sada pe la mbenteri diberu nda. E maka nina Yesus kai? "Mulihken to, aku pe la kuukum kam, tapi ulanai lakokenndu." Ngatakenca bahwa Yesus pe lo setuju ah nda, maka ulanai lakokenndu ngatakenca si ngena ate Dibata e me kalak si nggit jera. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai dage tole si ban? Lakoken saja si ngena ate Dibata. Sebab nina bas ogenta nda, tep-tep kalak la banci lang pertanggungjawabkenna perbahanenna. Yang kita tanam akan kita tuai suatu hari. Si suan kita genduari perpulungen si kelengi Tuhan, si mehuli si suan kita sada paksa pasti si perani ka si mehuli. Si la mehuli si suanken kita sada paksa pagi pasti ka si perani si la mehuli bas kegeluhenta. E maka nina Yesus, si suan manusia e, e kang pagi peranina. E maka ning kami situasi pandemi COVID-19 si jadi genduari pe man banta enda perpulungen si kelengi Tuhan. Secara pandita ras secara runggun tentu ngidah nge persoalan si adapindu kerina. Maun harusna kita banci ndatken pasu-pasu si mbelin, tapi kepeken biasna me banci denga kita man, e pe enggo ermengkah ateta rikutken situasi pandemi enda. Tapi ate kami ngatakenca perpulungen si kelengi Tuhan, bas la bagi ukurta pe, teklah, ula kal sirangi Tuhan e. Adi sisirangi Tuhan e, reh benena ngenca kita. Adi tetap kita rembak ras Dibata, man arapenken la gia lit. Teklah, lit nge sura-sura Tuhan, merga kal kita i adep-adepen Tuhan nina nda. Banci jadi la siakap adil tempa Tuhan e man banta. Erkiteken kai? Situasi si hadapi kita genduari. La kita ngadi-ngadi ertoto, la kita ngadi-ngadi ku gereja, ibadah live streaming, ikut kita rusur, la kita ngadi-ngadi ngoge kata Dibata, tapi engkai maka reh beratna perbebente ateta. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, teklah. Bas situasi e kerina, adi ernalem man Tuhan, lit nge sura-sura Tuhan si tersembunyi, si lenga siangka. Aku lit sada kubaca buku da kam. Tapi labo kari pengalamenku ya, kuakapndu ka pengalamenku bagela. Jadi lit panditanta, iundang ia ku kota nari bagela, ku kota nari, ku kuta-kuta. Sebab pandita kuta-kuta nda, lit dahinna harus mbaba pemasu-masun jematna, lit pasu-pasu. Ia lit dahinna la banci ia je. Telponna me pandita si ku kota. "O pendeta, banci sitik gantikenndu aku mbaba pelayanen, lit kal dahinku lit jah pemasu-masun," nina. "O banci ah," nina, dalanna ku Juanda da kam mesera. Harus naik sepeda motor, sepeda motor e pe si megegeh. Mon-mon harus kita, mon-mon kita si nangkihi sepeda motor e, mon-mon sepeda motor e kan nangkihina kita bage ban serana dalan. E maka dung pemasu-masu ndai bage la, enggo dung pemasu-masu ndai, mulih aku, nina man pertua nda. "Ue pandita, manjar-anjar kam," nina. Ya, adi bas buku ah nda turikenna, bagi kutah kin nai da kam, adi pemasu-masun lit berena sumpit. E maka lit ka bas tualah, lit ka bas gula merah. Bage. E maka dungna, "Ndi pandita, enda kari baba ku rumah," nina. "Bujur," nina man pertua nda. E maka mulih ia tengah dalan, ninna me sumpit ah ndai. Nin, "Ih, berekenna ka bangku beras, tualah gula je. Bagenda kal serana dalan, nokoh kuakap, benterkenna ka ndu ku sampurna ndai ka ndu, perakanna ndai kerina." Mulih ia. Perdua mingguken jumpa ia ras pertua ndai. "O pandita, me sikap nge sange permulihndu?" "Sikap," nina, ngaloi pe enggo melewas. "Me labo sange lit alangen?" "Lang." "Me labo sange kapndu sitiksa amplop si bas sumpit ah ndan?" "Hah?" nina. "Hah?" nina. Enggo mulai. "Hah?" nina. "Ue pandita, kutama kak sange teroh gula ndai amplop." "Hah?" nina lalap. Enggo benterkenna kap ku sampurna ndai. Ateku katakenca perpulungen si kelengi Tuhan, bagem kita enda situhuna bas situasi pandemi enda. Lenga teridah amplop e, perbeben e denga. Bicara gula nda kin, gula merah ndai denga, beras nda denga ngenca teridah. E maka ula sampetken, sampetken dalam arti ula kal tadingken Tuhan enda. Manjar-anjar adapi alu pertoton e saber, sepengodak sepengole perbulangen ras ndehara ras anak e kerina da kam. Sidah nge kari dungna, galang nge kari amplop ne, teroh perbeben e. Mon-mon la kin bagi ukur, tetapi adi megenggeng kita reh nge. Kami nai da kam harusna min ndai adi surung, perpindahen enda ngom kap min nda ku Jerman pe. Ngom min nda ku Jerman. Lai kandu 2 tahun si lewat, lit dosenku. Bapak anda mbarenda doktor teologiana Jerman nari. Ntah gua gia maka kuaku pe tujuna ndai. Nina, "Pak Jaya," nina. "Apa, Pak? Melayani di mana?" "Di Bandung, Pak. Bandung GBKP, Bandung Pusat." "Oh gitu, Pak. Bapak umurnya berapa?" nina. "37," ningku. "Istri apa pekerjaannya?" "Tidak ada, Pak, sama-sama melayani." "Maka anak-anak berapa?" "Tiga." "Oh. Pak Jaya mau saya rekomendasikan kuliah ke Jerman?" nina. "Maksud Bapak?" ningku. "Iya, saya kuliah di Jerman dulu. Sama keluarga berangkat ke sana," nina ka. Aku nandangi pindah ka, pas ka, teku ka. "Maka kalau begitu aku diskusikan dulu dengan istriku, Pak, dan anak-anak," ningku. "Silakan," nina. Kuataken man Nora ras anak-anak kerina, "Mau nggak kita ke Jerman?" ningku ka. Ia pe sengget ka, lalah nipin-nipin pandita e. Tena ka. Dosenku ngerekomendasikenca ningku, maka kita nandangi keri periodenta Bandung Pusat enda, me pas kari e ningku. Enggo la kak sieteh bahasa Jerman, kursus kari dat nge ningku ka. Weh ya, totoken ni, totoken me. Maka telpon bapak nda, jumpa ka kuliah. "Pak, iya Pak, istri saya juga bersedia untuk ngambil S3 nanti di sana." Bagaimana? "Oke, kalau begitu tulis surat," nina ka. Tulis surat ku universitas nah ndai. Isina bahwa saya, Pendeta Jayabadi Tarigan, direkomendasikan oleh pendeta bapak ini untuk kuliah di Jerman, ningku. Ncerembang ka kerja rani kami, rumahta ka sanga si ndai, pas ku jenda, mama pendeta MP Barus. Ia ndekah Jerman, kuataken bana, "Oma, aku rekomendasiken dosenku kapndu enda ma, berangkat ku Jerman," ningku. "Apai kin alamatna enda?" "Oh, kueteh e. Kerja sama gerejanta pe lit nge. Maka ntah nda kuterjemahken," nina, mis terjemahken mama nda, mis ka kuketik. Kukirim ka ku dosen nda, "Pak, begini bahasanya, sudah cocok?" "Sudah, kirim, ini emailnya," nina. Kucek emailna bas internet pe pas. Kirim ku jah. Maka dungna reh nina bapak nda, "Aku mau jumpa dengan Pak Pendeta, istri dan anak-anak." Nah, jumpa me kami i Bandung enda. Maka reh kana bapak nda man Nora pe, "Ya inang ya, kita doakan ya, biar bisa nanti berangkat studi S3 ke Jerman," nina. Maka, "Iya Pak," nina ka Nora enda. Maka anak-anak pe, "Gimana nanti kami di sana, Pak?" nina ka. "Iya, doakan sajalah," ningku ka. Maka timai-timai, totoken me. 2 minggu kemudian, reh berita idilo Dibata bapak ndai. Da kam la surung. Ateku katakenca perpulungen si kelengi Tuhan. La ka nge ate Dibata kita ku jah. Bage saja ban ngukurisa. Lang da kam gualah maka bage Dibata enda, la kal begikenna pertotonku, enggo kal anak-anakku enda ngarap ning da kam. Ita sakit. Ku jah kari labo, ita enggo sakit, da kam. Maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, situasi pandemi COVID-19 enda. Ula kal urak keleng ate nandangi Tuhan. Tetap tutusi, keleng kel ate Tuhan kita. Saja bas situasi si genduari memang la banci lang harus nge enda sihadapi. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, di tengah-tengah pandemi COVID-19 enda pe la bene kiniteken ras pengarapenta. E maka ula kal siakap la adil Tuhan enda. Adil kal Tuhan e. Hanya bas perbebenta enda memang mesera kal ngatakenca makana keleng kal ate Tuhan e kita bas perbebenta. Pernah kuturiken bandu si sekalak perbapan tunduh ia teruh batang manggis. Lebe-lebena lit batang gudur. E maka nina, "Lo adil Dibata enda," nina. Adi adil Dibata, adi batang gundur e kitik buahna, batangna, me harus kitik buahna. Enda lang. Batangna kitik gundur enda, buahna galang. Batang manggis e paguh batangna, kitik banna buahna. E maka Dibata enda lo adil nina. Tunduh ia teruh batang manggis enda. Ndabuh buah manggis enda kena takalna. Ih, adil Dibata nina. Adi asa gundur ah minda galangna, enggo aku mate nina. Takam adil Dibata enda. Saja lenga sibentasi kerina situasinta enda, la siakap adil Dibata enda. Maka bas Minggu HAM sekalenda, HAM nina enda kam terganggu kap siakap hakta. Adi tutus te erkiniteken, la ka bage pasu-pasu Tuhan e, terganggu siakap hakta. Kewajipenku enggo kudalanken Tuhan, ertoto aku, ngoge kata Dibata aku, tutus teku ku gereja, tapi engkai maka bage beratna perbebenku? Em si terjadi erbahanca kita sakit perpulungen si kelengi Tuhan. E maka ning kami, adi Yesus nda silakokenna jenda, memang payo, diberu ah nda harus diukum. Tapi kai nina, ise kam si erdosana, si la pernah erdosa, kam lebe mbentersa. Ate Yesus ngatakenca bahwa keleng kal ate Dibata kalak si tetap nggit mulihken ku Ia. E maka ning kami, bas situasinta genduari perpulungen si kelengi Tuhan, la tergegehi kita. Gegehta hanya dalanken kiniteken man Tuhan, kitik ntah lenga gia berhasil usaha pendahinta, tetap gegehi, selebihna pelepas Tuhan ngaturkenca. E maka kai dage tole siban perpulungen si kelengi Tuhan? Marilah, sibenaken bas jabunta nari, lakoken si ngena ate Dibata, ula kal arapken mujizat e, janah sitadingken Tuhan. Tapi tutusi jajar kiniteken man Tuhan. Mujizat e kari reh nge dungna. E maka sada sumber nina, "Jangan pernah kejar kupu-kupu," nina. "Latih kapndu nangkapsa," nina. Jangan pernah berusaha menangkap kupu-kupu dan mengejarnya. Tapi tanamlah bunga sebanyak-banyaknya, maka kupu-kupu itu akan datang dan dia hinggap di bunga itu, kita tinggal menangkapnya. E maka la pedah ayaki lalap mujizat e jadi bas kita perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi tetap tutusi erkiniteken man Tuhan. Ula sirangi Tuhan e. Reh nge penampat Tuhan e man banta. E maka kai dage siban, bas jabunta nari lah benaken. Lanai saatna kita genduari perbulangen ras ndehara sipanjang punjuten ras anak. Lanai saatna kita enda sipanjang punjuten perbulangen ras ndehara ras anak. Tapi radu ras sitatang-tatangen bas situasi pandemi enda. Gelah berlalu pandemi enda, tetap kita sehat kerina. E maka da kam, aku pernah kak nonton film, menarik kak film ah nda. Adi bagelah ban bas jabu e, tengah-tengah pandemi enda pe lo tarubat. Bas reklame ah nda, reklame, adi la kusila ah nda reklame AC kok ah nda. Maka diberu ah nda da kam bagenda kak pernanden ah nda. Ia medakkenca enggo kuskas. Enggo kuskas ia, nikapken sarapen lah. E maka dungna dung sarapen tamana ku meja, e maka sarapen dilakina, perbulangenna ras anakna. E maka dung e, "Tasku, Mak," nina ka anakna. E maka perbulangenna pe bage, "Ma, mana tasku?" naka, berekenna, enggo me dung tena. "Kaos kaki nggak kelihatan," naka perbulangenna. "Mak, kaos kakiku, Mak," naka anakna, berekenna ka, enggo dung. "Sepatu mana satu lagi?" nina ka. E maka dungna, berekenna, enggo dung tena. E maka dungna, "Udah, Mak, ya, permisi ya, saya kerja," nina. "Saya sekolah ya, Mak," naka anakna. E maka lawes me perbulangenna ndai ras anakna ndai. E maka reh nina ukur ndeharana ndai. "Ah, enggo aman, enggo dung dahinku," tena. Tek tulihkenna ku wastafel, melala piring melket. "Ih, andeh," nina. E maka bage tulihkenna ku pintu, samping pintu e lit cermin. Nina lit je tulisen tadingken dilakina. Isina e me, "Thanks, thanks a lot, Mam. I love you," nina. "Ih, andeh." Nah, malem te ndeharana ndai. E maka aku nca kutonton sange ah nda, juhar denga kami mbarenda, kuban ka bage. Lawes ka aku, kutulis ka bas kaca. "Thanks, Mom. I love you, Mama Yara," ningku. Mulih aku lit tambahna. "Basi," nina. Kan sekali-sekali ngenca. "Basi," nina. Sa sekali-sekali ngenca. Tapi adi bage enda perpulungen si kelengi Tuhan, pandemi enda, labo banci latih siakap erkiteken kai. La kita sipanjang punjuten, tetap silakoken si ngena ate Dibata, la banci lang da kam. E dungna maba kemalemen ate man banta. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, marilah lakoken saja si ngena ate Tuhan e. Selebihna, pelepas Tuhan e ngaturkenca, gelah maba kemalemen ate bas geluhta. E maka nina ndai invokasionta, "Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh." Ertina, nembeh kepe ate Dibata kalak si la ngelakoken si ngena ate Tuhan. Tapi adi silakoken si ngena ate Tuhan e, teklah perpulungen si kelengi Tuhan. Dalani kerina, ujungna pasti janji Tuhan e ya dan amin nina, teklah. Silakoken saja tetap si mehuli, ula sirangi Tuhan e. Aminkenlah. Pasti lit janji Dibata bagi pandita ndai. La sibenterken sumpit e. Pasti lit pasu-pasu Tuhan e i tengah-tengah situasi perbeben si adapi kita paksa enda. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu si gendek enda enggo seh man kami. IajariNdu kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kami ngasup tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bas mberat perbeben kami, mesera kal kap kami, Tuhan, ndalanken si ngena ateNdu e. E maka kataNdu enda suanken, Bapa, gelah turah bas pusuh kami. Mberat gia genduari perbeben kami. Lenga gia bagi ukur kami pendahin usaha keuangen kami. Tapi, Bapa, adi tetap lakoken kami si ngena ateNdu, la banci lang, Tuhan. Pasti malem ate kami nggeluh. E maka sampati kal kami, Bapa, suanken kal kataNdu e man kami, gelah nggeluh kataNdu e. Sebab di tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, si lenga iteh kami ngadi ndigan enda, adi la kin gegeh si bas Kam nari e, Bapa, labo kami ngasup ndalanisa, labo kami ngasup tetap ngelakoken si ngena ateNdu. Tapi adi Kam masu-masusa, pasti kami ngasup ngelakoken si ngena ateNdu i bas bagi ukur, tah la gia bagi ukur si ialoken kami bas geluh kami. Bujur Tuhan, alemi salah dosa kami. DengkehkenNdu pertoton kami enda, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita tedis kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1 saja. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Perpulungen si kelengi Tuhan, genduari mari dage sibengketi ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Sope lenga si persada totonta 1 seh 2 menit, ibereken kesempaten man banta ertoto i bas ukurta sekalak-sekalak, kerna jabunta, kerna keluarganta, bage pe ras kerna perbeben si adapi kita. Ipersilaken kami. Mari dage siujungi pertotonta secara pribadi, sipersada totonta i bas pertoton syafaat enda, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, bujur sehken kami man baNdu, Bapa, erdandanken berekenNdu denga kesempaten man kami, guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tek kami, Tuhan, kerina si lit i bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami aloken kami bas Kam nari. E maka sebagai tanda meriah ukur kami, sada bagin pemereNdu e, Tuhan, ipersembahken kami ka guna kemulian gelarNdu si badia. Pasu-pasu Kam persembahen enda, Bapa, erguna bas pebelangken beritaNdu si meriah, dingen Kam masu-masu kami kerina, gelah ertambah-tambah pemereNdu bas geluh kami, dingen ajari kami reh ngasupna ngendesken si mehulina ku adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda, Tuhan, nandangi kerina kemahenNdu ras perpulungenNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras, rikut ras perpulungenNdu kerina GBKP Runggun Bandung Barat enda. Bapa, tatap ku jabuna sekalak-sekalak, Tuhan. Temani ia kerina i bas erkiniteken si paguh man baNdu. IetehNdu kerina perbeben si adapina, Bapa. E maka sampatindu ia kerina, gelah la bene kiniteken ras pengarapenna, tapi tetap gejapkenna keleng ateNdu e, Bapa. Maka i bas la bagi ukurna e pe, tek ia, pasti lit sura-sura Tuhan si terulin, ateNdu sehkenNdu man bana. Alu bage, Tuhan, tetap kami ngasup setia ersembah man Tuhan. La sirangi kami Kam, Bapa. I bas situasi pandemi enda, tetap kami ikut i bas kebaktin. Tetap kami ikut i bas perpulungen-perpulungen kerna kataNdu, gelah erbagesna pengangkan kami kerna kataNdu, erbagesna penandai kami kerna Kam, gelah reh belinna pengangkan kami, uga Kam nehken keleng ate man kami arah kerina situasi kegeluhen kami. Anak-anak tengah-tengah jabu kemahenNdu ras perpulungenNdu. Ya Tuhan, berkatilah anak-anak kami semua yang masih balita, remaja, permata, yang masih sekolah, kuliah, yang sedang menyusun skripsi, yang sedang menyelesaikan tesis, yang sedang mencari pekerjaan, yang sedang mencari calon pasangan hidupnya, yang sedang menantikan berkat Tuhan lewat anak dalam perkawinan mereka. Ya Bapa, berkatilah mereka semua. Urapi mereka dengan Roh Kudus Tuhan, agar Roh Kudus Tuhan yang menjaga, melindungi, memberkati, sehingga mereka senantiasa tetap berjalan di jalan Tuhan dan tetap mengandalkan Tuhan saja di dalam hidup mereka, sehingga mereka dapat menggapai cita-cita mereka seturut dengan kehendak Tuhan saja. Meskipun masih belajar dari rumah, masih kuliah dari rumah, rumah, beraktivitas dari rumah. Tuhan, lindungi mereka supaya tidak ada kebosanan, tapi mereka percaya bahwa di balik semua ini pasti ada rencana Tuhan yang lebih indah dan akan menjadi kesaksian yang luar biasa bagi orang lain, bagi anak-anak mereka nantinya setelah mereka berumah tangga, karena pernah belajar dari rumah di masa-masa pandemi COVID-19 ini. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, tatapndulah pendahin usaha kemahenndu ras perpulungenndu enda kerina, Tuhan. Pandemi COVID-19 enda berdampak kal, Bapa, man kemahenndu ras perpulungenndu kerina. Labo lit sitik kal pe gegeh kami, Tuhan, guna ngadapi sada enda kerina. E maka Kamlah mereken serpang pulah man kemahenndu ras perpulungenndu e kerina. Mindo kal kami, Bapa, gelah vaksin si enggo irencanaken pemerintah Januari enda banci ibagiken. Pasu-pasundu gelah enda pagi banci terlaksana kerina alu mehuli, Bapa. Gelah banci ka kami kerina pulung muji Tuhan, nehken keleng ate sada ras debanna. Bage pe banci ka kami kerina beraktivitas, pendahin usaha kami pe pulihkenndu, Bapa. Gelah malem ate kami kerina, reh ngasupna kami ncukupi keperlun jabu kami, terlebih-lebih reh ngasupna kami tetap setia ersembah man Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasundu kerina program-program GBKP Runggun Bandung Barat enda di tengah-tengah pandemi enda. Kam masu-masu BP Runggun kerina, kemahenndu pandita kami, bage pe serayan kerina. Pasu-pasu, Bapa, gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Aminna gia situasi pandemi enda lenga banci, erbanca lenga banci kami pulung kerina, tapi adi Kam masu-masusa, kerina enda banci terlaksana, kerina keperlun runggun enda banci tercukupi, dingen perpulungenndu pe kerina malem atena ngaloken pasu-pasundu e, Tuhan. Bage pe, Bapa, ertoto kami man bandu paksa enda. Nandangi ngapuli runggun man keluarga kekelengen kami, Bapa Mona Perangin-angin, si ilakoken i bas wari Kamis tanggal 15 Oktober 2020 enda. Pasu-pasundu gelah enda pe erdalan kerina alu mehuli, Bapa. Pasu-pasundu kekelengen kami enda sekeluarga, gelah ia pe kerina lampas terapul i bas kecedan ate si adapi keluarga kerina. Tetap ia megegeh, sehat-sehat mejuah-juah ia, Bapa. Terapul pe ia bas penemanindu. Pasu-pasu kemahenndu kerina si ertugas pe, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, ermulia gelarndu si badia, keluarga pe kerina terapul i bas penemanindu. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, nandangi kekelengen kami si sakit opname, e me Arion Deren Matalauta Sitepu. Kam masu-masu pemulihen kesehaten anak kekelengen kami enda. Kam tetap mereken gegeh si mbaru, mereken kesehaten. Pasu-pasundu tambar pangan inemen si pakeken ku daging kulana. Malem total pinakit anak kami enda, sehat ia, Bapa, ngasup ka ia beraktivitas bagi biasana, terlebih-lebih i bas muji Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, nandangi kekelengen kami kerina, si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur bage pe persepuluhenna. Pasu-pasundu ia kerina, Tuhan. Kamlah mereken gegeh, kesehaten, kemalemen ate, rejeki simpar, sehat-sehat mejuah-juah ia kerina, dingen reh malerna pasu-pasundu man bana, reh ngasupna ia ngelakoken si mehuli si ngena atendu bas geluhna. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, nandangi kerina jemaat ras kemahenndu GBKP Bandung Barat enda khususna, si erulang tahun sada minggu enda. Tatapndu ia sekalak-sekalak, Tuhan. Pasu-pasundu ia kerina, berendu gegeh, kesehaten, kepentaren, kemalemen ate, rejeki simpar, reh malemna atena nggeluh, bas tambah umurna reh paguhna kinitekenna, reh malemna atena nggeluh, reh malerna pasu-pasundu man bana. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, nandangi kerina kemahenndu si ertugas i bas wari enda pe. Kam masu-masu kemahenndu enda kerina, Bapa. Tatang-tatangndu, tegu-tegundu kerina kemahenndu ras si ertugas wari enda i bas kebaktin live streaming enda. Berendu usur kesehaten, kemalemen ate, rejeki simpar. Pasu-pasu ia kerina, Bapa. Malem atena nggeluh, maler pasu-pasundu man bana, reh ngasupna tetap ia pakendu guna pemuliaken gelarndu si badia. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, nandangi pemerintahen kami enda, pasu-pasundu presiden, wakil presiden, menteri-menteri, seh ku pemerintahen si teruhna, TNI, Polri, aparat keamanan kerina, bage pe ras medis, tim medis kerina pasu-pasu Tuhan. I bas kekelengen kami enda kerina berusaha untuk memutus rantai penyebaran virus corona. Bage pe guna produksi vaksin si bakal iedarken Januari enda, sampatindu ia kerina Bapa, jaga kawali kerina ia, sehat-sehat mejuah-juah, la ia kena virus corona, sehat ia Bapa, gelah ngasup ia ngaturken negara kami enda kerina alu mehuli bagi si ngena atendu saja. Dage Tuhan, endesken kami pe kerina perpulungenndu kemahenndu, ras kerina masyarakat Indonesia enda si genduari paksana terpapar, ras paksana pemulihen kesehatan ras si debanna, pasu-pasundu ia kerina Bapa, gelah malem kerina pinakitna e, medis pe kerina sehat ia kerina i bas ndahiken dahinna. Bage pe pasu-pasundu kami kerina masyarakat Indonesia enda Tuhan, khususna jemaat GBKP Bandung Raya enda, gelah kami pe tetap banci patuh nandangi protokol kesehatan si bahan pemerintah enda. Alu bage Bapa, arah si e pe kami ikut memutus rantai penyebaran virus corona enda. Bage pe endesken kami Taneh Karo i bas pilkada enda ku bas tanNdu, Kam masu-masusa Tuhan, gelah kerina masyarakat Kabupaten Karo la terlibat i bas money politik, i bas pemilihen enda kerina, ras Kamlah milihsa Bapa, pemimpin si sentudu ras sura-suraNdu, guna ngaturken Taneh Karo enda, gelah banci kerina erdalan alu mehuli, dingen pe masyarakat Karo enda banci ka perlahan-lahan pulih kembali guna beraktivitas khususna i bas muji Tuhan. Bujur Tuhan, endam dage pertoton ras pengarapen kami man baNdu, pasu-pasundu kerina orang tua kami, Saitun pe. I bas umurna si enggo nggedang pe, Kamlah njagasa Bapa. Kam mereken gegeh si mbaru, mereken kesehatan. Aminna bas situasi pandemi enda pe, tetap sehat orang tua kami enda kerina, cawir ia metua, malem atena natap anak ras kempu kerina si erkemalangen man Tuhan. Bujur Tuhan, sirang mulih gia kami kentisik nari bas rumahNdu si badia enda nari, taruhkenNdu ka kami kerina, seh tujun kami mejuah-juah, khususna kami si ertugas bas rumah pertotonNdu enda, perpulungenNdu kerina i japa pe ia kerina i bas jabuna, sehat-sehat mejuah-juah ia kerina, malem pe atena ngaloken pasu-pasuNdu. Bujur Bapa, alemi kerina salah dosa kami. DengkehkenNdu dage pertoton ras pengarapen kami enda. Reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita tedis kerina. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata, siogeken alu responsoria. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu, janah Kukawali kam. Arah kam, Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam, Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna pelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, rende kita muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 381, ayat 1 ras 2. Sura-sura Yesus bangku, ersinar sal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena ateNa. Ersinar sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar sal terang, ku tetap ersinar sal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. senina si sampar-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah dalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, em jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkite-kiteken kebaktinta enggo dung, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. I bas kesempatan enda, ersentabi kami man banta kerina perpulungen, guna pehuliken perdalinen kemajuan gerejanta, maka enggo ilitken peralatan guna mendukung kebaktinta i bas live streaming tiap mingguna. Erkite-kiteken si e, lit telu si iperluken i bas ndukung pelayanenta khususna live streaming, emkapen soundman, operator komputer, ras kameramen. Man banta perpulungen terlebih Permata si lit niat ras dasarna, maka enggo banci sada langkah ngidah potensi bas kita. Mari reh kam, segelah sikembangken potensi si lit i bas kam si enggo ibereken Tuhan man bandu. Adina kiat ras standarna seh kal nukahna, mari radu ras kita erlajar untuk lebih baik. Tambah si e, adina kita giat ras lit sitik kesadarenta guna la erleja-leja latihen, enggo siap kita ngelai Tuhan i bas rumahNa si badia. Ngelai labo harus jadi serayan pertua diaken, tapi melala bentuk pelayanan si enggo isikapken segelah kita kerina perpulungen si berpotensi ikut muat bagin i bas pelayanan gerejanta. Tek kami maka melala potensi jemaat si banci mendukung pelayananta, mari radu ras kita kerina ngelai Tuhan. Latih me ndalan si kerajangenta, teman. Adi siikutken sura-sura bas pusuhta, la lit ujungna. Berat me dalanna, pagin kegeluhenta senina. Adi sipenanen gegeras perukurenta, la lit malemna. Adi sada dua, adi enggo dua telu, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Kataken bujur man Dibata, kerna si enggo iberekenNa. Sada pe lias, dua pe kurang, adi la beluh kita encibal ngenca. Sada dua bagi gunana. Adi Dibata si masu-masusa. Kesuksesan i bas kegeluhen jelma si berintegritas ras jelma si dem kekelengen harus ibentuk i bas gereja, ibentuk i bas rumah Tuhan, ibentuk i bas dahin si kitik nari, guna ertanggung jawab i bas dahin si galang, ibentuk kiniteruken ukurna alu setia ras sabar, guna ngaloken dahin si galang pepagi i bas kegeluhen, ras pe guna jadi saksi Kristus guna pebelangken Berita Si Meriah. Berat me dalan bagi kegeluhenta senina. Adi sipenanen gegeras perukurenta, la lit malemna. Adi lit sada dua min, adi enggo dua telu min, bage ateta. Piah si lit la sipake, ngarapken si langa teridah i ja inganna. Kataken bujur man Dibata, kerna si lit enggo iberekenNa. Sada pe lias, dua pe kurang, adi la beluh kita encibal kenca. Sada tah dua bali gunana. Adi Dibata si masu-masusa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. Bujur ningku bandu, oh Bapa. I jenda aku, Tuhan, aku bejanaMu, siap dibentuk, suruhlah. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.